aprovechado ese tractor para serle útil a la gente del campo, para ser su herramienta de trabajo, ¿no? Y lo que debe haber pasado ese tractor, y yo me pongo adentro de la piel del tractor. Cuando empecé en televisión tuve colaboraciones de Osvaldo Tapia, que lo conocés, de toda la gente de Atelco, empezó en el canal 23 y me animé y seguí. Después el año siguiente comenzó en el 4, que el canal era más importante de Atelco, ¿viste? El 4 era más importante, el 23 era un cable. Todos son cables, sí, pero era más chico el otro. La cuestión que después cuando empecé en Atelco ya empezamos a hacer cobertura grande de la expoferia de las provincias, de las colectividades. Yo hacía todas las coberturas de exteriores, campañas para los chicos, ayuda a la gente que necesitaba. A mí siempre me gustó dar una mano. Digo, la gente que por ahí tiene medios, que puede dar una mano, por ahí no lo hace. Cada cual maneja su tiempo, maneja sus recursos. Pero por ahí antes de juzgar a una persona, porque muchos juzgamos al que vino Botones, sin conocer a la gente. Antes de juzgar a una persona tenés que agarrar y mirar bien qué es lo que vas a decir. Porque ¿qué sabes que hizo el fulano aquel? Yo creo que en la vida no me porté tan mal, por eso estoy tranquilo. Y si no estuviera aquí de esta vida, me voy tranquilo porque justamente hice lo que me gustó haciendo. Julia y Sebastián, clausurando la segunda noche de este quinto festival. Los llamamos nuevamente porque es el pueblo el que les pide que sigan con su mensaje en esta segunda noche. ¡Bravo, muchachos! ¡Bravo! Es convocatoria de gente, es decir, es la imagen y es la voz. Y nada mejor que para eso en Badía y compañía, la provincia del Chubut. Claro, citarla aquí y que desarrollen a partir de este momento todo su espacio. Todo es Chubut para el país. La que a través del dúo Julia y Sebastián de Comodoro Rivadavia, en un tema del poeta Carlos Alberto Gutiérrez, se expresa de este modo: nombrador de los antiguos. Quisiera nombrar a todos para que un día se sepa que aquí vivieron paisanos que taparon las arenas. ¿Cuál de los araucanos que pocos quedan? ¿Cuál de los araucanos que pocos quedan? ¿Cuál de los araucanos que pocos quedan? No hablo nunca de mí. Yo no hablo nunca de mí. Porque hace 30 años que estoy en el programa de televisión. O sea, hace 30 años yo estoy en lugares que, como dice Mónica, yo no encontraba ninguno de la televisión nacional, por ahí encontraba algún gaucho de los canales de ahí, qué sé yo, que decían algo. Y bueno, me hice amigo de los así como del peón, del cabañero, del administrador, del dueño del campo, me hice amigo de todos. La gente de campo se muestra tal cual es. Viste, cosa que en la ciudad nosotros hemos perdido muchas cosas de lo que hacíamos cuando éramos chicos. Cuando éramos chicos me acuerdo que hacíamos cosas que hoy las veo en el campo nada más, no las veo en otro lado. Yo cuando ingresé a Canal Rural, en el año 2000, mandé una nota de la aldea, ¿cómo se llama? De Aldea Las Pampas, sí, donde que ahora es Atilio Biglione. Entonces esa nota la mandé porque era una escuela rural que enseña a chicos de las aldeas, de las estancias, de los parajes, van todas a esa escuelita. Esa escuela había sido reconocida en el año 99, 98, por ahí, por la UNESCO, como una escuela ejemplo. Y como voy prácticamente todos los años a la Rural de Palermo, es mi visita anual a Buenos Aires. Y lo tengo que hacer porque a Palermo van ganaderos de la Patagonia, que es lo que a mí me interesa que los conozca el país, y van, por supuesto que yo notas nacionales hago, porque ya conocen el programa y hago notas nacionales. Y después lo que me interesa es el canal y ver qué es lo que se está usando, cómo viene el panorama. Máximo pueden usar un negrito, un fundido, y nada más. Pero en casi todas las ediciones de los canales nacionales, no solamente Canal Rural, vos ves que hay cortes, todos por corte trabajan. Lo que sí hay que tratar de dejar la cámara así como te mejoras en la edición, de no volverte loco con las transiciones. Hemos
tenido experiencia en algunos años, en algún momento, no sé cuándo, no me acuerdo, pero sí me han bochado bloques. Sí. Ellos no te van a andar diciendo, problema. no, tenés problemas acá, así que no sé qué vamos a hacer. No, te encontrás con que lo mirás el domingo y en Canal Rural te sacaron un bloque. Claro. Los primeros tiempos fueron bravísimos para mí cuando andaba haciendo camino. Cuando andaba haciendo los caminos era bravo porque llegaba a Comodoro, como siempre lo comento, contando las monedas de a ver si me alcanzaba la nafta para llegar a Comodoro, con los equipos aquellos. Y fue logrando un prestigio el programa solo, que ya fue cambiando un poco la condición de vida, el respaldo que me daba la gente. Pero nunca conté con que los medios a mí me bancaran, como quien dice. Hay medios que sí, Supercanal, por ejemplo, lo digo, Supercanal es un medio que a mí me abrió las puertas a nivel local. Yo lo digo porque realmente en otra situación no pasaba, quieren salvarse con vos. Entonces, claro que le cortan las alas a la gente, así. Si vos estás llevando un producto, te estás moviendo para que quede una cosa muy bien hecha y que la audiencia es un poco favorecerle al medio para que a la audiencia por lo menos la motive, que vea algo distinto. Tendrían que ser más solidarios con la gente, darle una mano a la gente, porque cuesta mucho hacer todo esto. Hoy en día yo puedo hablar así porque mi programa va por un canal nacional y hoy en día yo, cuando salgo, me contratan. Yo desde que entré a Canal Rural cambió mi vida. Mi vida cambió ahí, porque ahí fueron otros números, fueron otro tipo de expectativas en todos los órdenes. Entonces yo no dependo de los medios locales. No lo digo jactándome de soberbio, no lo soy ni lo pretendo ser y soy más comodense que muchos de los de acá. Si no sé si hubiera seguido. Quizás me hubiera quedado en el tiempo y me tendría que haber dedicado a otra cosa. Si hubiera seguido con los medios locales. Es muy duro hacer programa local. La gente de campo se van conjugando muchos esfuerzos. Se van dando una mano uno y otro. Se van dando reproductores. Yo lo veo cuando se hacen los trabajos reproductivos, me dicen, ese carnero me lo trajo recién Rubén, de los manantiales, porque quiere mejorar su genética, entonces le deja el carnero, por ahí de gauchada, o tengo campos más chicos, por supuesto, que dice, vos sabés que me prestaron unas borregas para que tengan cría. A veces es tan difícil el tema de que los asista. En muchos casos, debo decir que sí. Yo vi al Corfo un montón de lugares que hacían jornadas de distinta índole, al Corfo de la provincia de Chubut, asistiendo a los ganaderos. Como también he visto en otros casos que la provincia los ha hecho, qué sé yo, comprometerse con créditos que después no los podían pagar. Que el productor lo que crea mucho es en su cosecha lanar. Ellos trabajan todo el año, hay que tener en cuenta que no solamente es cuando está el animal crecido, que no nació por arte de magia, eso tiene mucho trabajo. Y eso lo veo yo a nivel periodístico, entonces por eso yo lo destaco y me gusta estar en los campos y interiorizarme bien como anda. Como conozco el tema, como soy del paño, entonces mi pregunta está referida bien en el límite de ellos, bien adentro. Una magia fue, es de Dios todo. No dejó que ese árbol no dejó que se vaya el tractor, pero también el tractor le dio vida a ese árbol. Llegó ese árbol como llegó Mónica a mi vida, ¿no? Incorporándose a mi vida, que quizás yo haber hecho tantos kilómetros, miles de kilómetros, voy a saber por cuántos lugares de la Patagonia y pasando cosas tan importantes de lado sin darle la importancia que tenían porque tengo a mi compañera Mónica, que más allá de mi compañera es mi amiga, todo, o sea, compañera de andanza y de todo. Entonces ella me hace ver cosas que yo realmente en los caminos los pasaba, era una especie de algo programado. Yo me programaba para irme a cualquier lugar, llegaba, hacía mi trabajo, me volvía, era una maquinita, era. Por eso lo entiendo tanto al tractor. Cuando tus pasos dieron con este puerto,
tan solo forjó tu sueño. Esa ilusión de paz y de progreso que este sur te brindó, Sin retaseos, cuando se abrieron todas las manos nuestras para forjar el sur, trabajo y piedra, fueron manos tendidas para que sean un sureño por siempre y no te fueras. Que se queden tus pies pisando fuerte, que este sur necesita que vos te quedes. Que se queden tus pies pisando fuerte, que este sur necesita que vos te quedes. ese hijo que ayer viste a este pueblo, Velará las fronteras de este sur nuestro. Por eso digo ahora que no te vayas, para que crezca el fruto